Текстовый редактор Ӏамош йолу урок продолжить йийр вай. Текстовый редактор дӀайиллича, вай хьалхара урокехь ма-аллара, лента олуш йолу, тӀехь йолу главный панель тӀехь ю, главный лента, и главный панель хьовсур ду вай. ХӀокхахь вайн магар буфер обмена аьлла группа ю, хӀокху квадрат чохь йолуш. Шрифташ царна болх беш йолу кнопкаш ю хӀокху квадрат чохь. Абзац болх беш ерш ю хӀорш. ХӀорш стилаш ю. ХӀара редактирование ю. Вай хӀинца хӀокхаьрца болх бийр бу вай, буфер обмена. ТӀаккха текст набрать до вай. Иштта язйина текста левый кнопка тӀе таӀийна саца а еш, мышкин царна иштта хьаькхча выделить йо цо. Или левый кнопканца ши щелчок йича йо цо. Кхо щелчок яхь, бег строчка выделить бо цо. Вайн магар хӀара кнопкаш активный яц. Вырезать яц, копировать яц, хӀунда аьлча вай выделить йина ма йоцу дела. Вставить яц, вай вставить йоцу память ял ма йоцу дела. ТӀаккха вай дуьххьарлера урокаш йолчара, кху цхьа хӀуманна иштта ду элира суна, иштта указателаш тӀеяхьча, аса гойтуш йолу подсказко, аса кнопко хӀун до дуьйцу, тӀаккха сочетание клавиш олу цунах, масала, Shift плюс Del аьлла язйина ду цигахь. Клавиатури тӀехь Shift тӀе таӀийна саца а еш, Del олуш йолу клавиша тӀе таӀийча, delete ю иза, цхьайолчохь тӀехь просто сокращённо Del аьлла язйина хуьлу иза. И тӀе таӀийча, мышкин царна тӀе теӀо ца оьшуш, вырезать йийр ду цо иза. Иштта копировать тӀехь ю, Ctrl плюс Ins тӀе таӀийча болх бер бу цо. Shift плюс Ins. ТӀаккха иштта кхийолу кнопкаш тӀехь а ю уьш. Ctrl плюс B, Ctrl плюс I, Ctrl плюс U. ТӀаккха хьалхалера кнопкаш дӀаюьйцур вай, цунах шу кхетта хила дезаш ду дела. Курсив аьлла долу дош вай выделить ма динехь, вырезать, копировать активный гуш ду вайна. Вайна хӀара дош хӀокхуьнан вырезать дан лаьа. Вырезать тӀе таӀайо вай. И дош вырезать дича цигара хьадаьлла, и дац и цигахь дош. ХӀара кнопка уже активный гуш ю вайна, вставить олуш йолу. ХӀокхехь щелчок йина вай мигать еш йолу курсор ю вай, курсор олу цунах. Иза дӀахӀоттийча, цигахь вай вставить тӀе ма таӀийнехь, и курсор лаьтташ йолчу вставить йийр ду цо иза. Иштта. Вырезать. Вставить. ХӀинца вырезать ца таӀош, копировать таӀадо вай. Ша дерриге выделить дина, копировать таӀор ду вай. ХӀинца вставить дича гой шу. Иштта вставить до цо иза. Пока цуьнан памятехь лаьтташ ду иза. Шен памятехь лаьтташ мел ду. Текстовый редактор дӀаовллалц, я кхин хӀума копировать я вырезать даллалц. Именно вай тӀаьхьара вырезать дина хиларг лаьттар ду цуьнан памятехь, то есть буфер обмена олу цунах. ХӀинца хӀара кнопка йийцале, хӀокху тӀехь болх бан хьовсур ду вай, тӀаккха хӀокху кнопкаш юьйцур ю вай шуна, тӀаккха юьйцур ю вай. По умолчанию 2007 офис чохь Calibri аьлла шрифт ю основной лаьтташиг, тип шрифта, шрифташ ю уьш. Язъян волавалале я язйинчул тӀаьхьа хийца йиш йолуш ю шрифт. Язъян волавалале хийца мегаш ду, язйинчул тӀаьхьа хийцучу хенахь цхьа дош выделить дан дезаш хилахь хийца лууш долу шрифт. Йистехь раскрывающий список тӀехь щелчок йина, по алфавиту охьайора шрифташ. ХӀокхарах дукха йолу шрифташ английский язык поддерживать беш яц. Полоса прокрутки охьатоттур ю вай. Times New Roman аьлла, Shift T ялийна, выбрать йо вай. ХӀинца аша тӀедоьдуча, хӀокху кани, ка тӀехь йолу маьӀаргаш, иштта хьийзина маьӀаргаш ю хӀокхунна, кхин цхьа более скромный. Иштта кхидолу букваш аша тӀедоьдуча, шрифташ разный ю церан. Иштта шолгӀаниг выбрать дина вай, хӀокхарна юкъахь. Так. Shift хӀоттор ю вай. Шу мел тидо тӀейогӀуьйту, хӀара Shift хӀоттор ю вай. Segoe Script аьлларг. Иштта письменный йолуш санна иза. Так, Segoe Print аьлларг хӀоттор ю вай. ХӀокхунна письменный долуш санна ду, амма вовшах летта дац уьш. ТӀаккха кху хьалха дӀа а хӀоттийна, клавиатура тӀехь Enter аьлла кнопка таӀайо вай. Перенести до цо иза. ТӀаккха хӀара дош выделить дина вай. Monotype Cursive аьлла, Shift лохур ю вай M буква тӀехь. ХӀара хаза шрифт ю. Иштта шрифташ хуьйцуш меттиг ю иза. Вайга выделить йина я язъян волавалале размер шрифта хийцало вайга. ТӀаккха иштта хӀара ши кнопка ю. Гой шуна кху чохь долу цифраш хийцалуш. ТӀаккха хӀокху кнопко хӀун до? Вай цу тӀехь йина йолу изменение, форматирование шрифташ, тип шрифта, размер шрифта, цуьнан сброс йо-кх цо, очистить йо-кх цо и формат. То есть дуьххьара по умолчанию хилла йолу размер шрифта, тип шрифта, иштта дӀахӀиттайо-кх цо тӀе ма таӀийна. Вай шуна Calibri шрифт ю цуьнан, 11 размер ю цуьнан. Хьан назад йоккху вай юханехь. Действие назад йоккхуш ю, хӀара юханехь повторить деш йолу кнопкаш вай дуьххьарлера урокехь йийцира уьш. ТӀаккха жирный, курсивный, подчеркнутый муха хьовсур ду вай. ХӀара дош копировать дина вай. Копировать дина вставить дийр ду вай, хьалха копировать дина долуш дара. Уза де уза вставить дийр ду вай иза. Жирный хӀоттайо вай. Дош язъян волавалале хӀотто йиш йолуш ду иза, я язйинчул тӀаьхьа выделить дина хӀотто йиш, хӀара курсивный хӀоттор ду вай. ХӀара подчеркнутый хӀоттор ду вай. Вайна ма-гарра жирный хӀоттийнарг жирный гуш ду, курсивный жима буква с наклоном ду, подчеркнутый ду. ХӀара зачеркнутый хӀотто вай. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. Выбрать дина подчеркивание, йистехь раскрывающий список тӀе таӀийча, вай луучу тайпана кхин более жирный или двойной линии, или волнистой линии царна подчеркивать дан йиш йолуш ду иза. ТӀаккха язйина ваьллачул тӀаьхьа, юха ца хууш йинехь, я юха дӀаяккха йиш йолуш ю выбрать дина, ца оьшуш йинехь, юха дӀахӀотто йиш йолуш ю. ТӀаккха цхьа Enter таӀийна хьа а яьккхина, вайн свободный меттиг боккхуш. Зачеркнутый йолчуьра дӀайоккхур ю вай. Кнопка тӀетаӀа йолчу хенахь иштта гой шуна, тидойелаш цунна. Можа хуьлу кнопка тӀетаӀа йолчу хенахь, юха щелчок йичахьана, мышканца тӀетаӀа йолчуьра дӀайолу, то есть активный йолчуьра дӀайолу иза. Шрифт размера жима йоккха йийр ю вай. ХӀинца подстрочный аьлла кнопко, надстрочный аьлла кнопко хӀун до гойтур ду вай. Клавиатура тӀехь цифра 2 тӀетаӀайо ас. Подстрочный аьлла кнопка тӀе а таӀийна. Язйича иштта жимма цуьнан лахахь в индексе олу цунах. Текст язъян йиш ю вай. Яккхий долу цифра дилла йиш ю. ХӀинца вай яздина делча вайна кхин оьшуш яц, юха тӀе а таӀийна, тӀетаӀийначара и кнопка дӀа а йоккху. ХӀинца хӀокхахь три цифра дуьллу ас. Надстрочный тӀе а таӀийна, цифра дуьллу вай. Квадрат тӀе таӀайо ас, клавиатура тӀехь 2, то есть квадрат, три в квадрате хуьлу-кх вай. Или степень олу вай цунах. Иштта лакхахь надстрочный текст я цифраш язъян йиш ю вай. Ца оьшуш елахь, юха тӀе таӀийна дӀаяьккхича яьлла ю иза. ХӀинца регистр олуш йолу кнопка хӀун до хьовса вай. Текста выделить йина, хӀара уже текст язйина йолчул тӀаьхьа лелош кнопка ю. Йистехь тӀе а таӀийна, все прописные аьлла хӀоттайо вай. Ша дерриге букваш прописной го вайна. Все строчные аьлла хӀоттийча, ша дерриге строчный го вайна. Вай Иштта текст язйийр ю вай. Кхаъ. Шуна цхьа гойтан примерана точка билла вай. ХӀинца и биллина точка болуш, хӀара текст выбрать дина. Как в предложениях аьлла хӀоттайо вай. Начальная буква прописной гуш ду вайн, после точки дерг прописной гуш ду вайн. Начать с прописных аьлча, каждый дош хьалхара буква доккха гуш ду вайн. И вариант маца оьшур ю вайн. Масала, вай название сёл, городов, тӀаккха имена, тӀаккха иштта вай яздечу хенахь хьалхара буква доккха хила дезаш ду цунах. Иштта выбрать дина, начать с прописных аьлла хӀоттийча долуш ду вай. Текст язйина ваьллачул тӀаьхьа вайн луучу тайпана хийца йиш йолуш ю иза. ТӀаккха кхидӀа. ХӀара дош выбрать дийр ду вай. ХӀокхахь йистера тӀе а таӀийна, вай луучу тайпана цветца обводить дан йиш йолуш ду иза. ХӀинца хӀокхо вай яздина йолу текстан цвет хийца. Иштта, шайн луучу тайпана хийца йиш йолуш ю иза. ХӀинца хӀара группа чекхйийр ю вай, хӀокху кнопка йийцу вай хӀинца. Хьовсалаш. ХӀара шрифта, тартиб шрифта и размер шрифта. И санна хила лаьа вайн, масала, хӀокхахь яздинарг. Вай хӀун до тӀаккха? ХӀара выбрать дой. Формат по образцу тӀе а таӀайой. Следующийниг выбрать до вай. Цхьатерра дӀанисдо цо цуьнан шрифт. Хьовсалаш, хӀинца хӀара выбрать дой вай. Формат по образцу тӀе а таӀийна, хӀокхахь диснарг ша дерг выбрать до вай. Массеран цуьнах терра дӀанисйина цо и шрифташ. Иштта кнопка ю иза. ХӀинца яздинарг дӀайойур ю вай. Кхин шрифт цхьа жимма йоккханиг хӀоттийна вай. Абзац охьабеш йолу кнопкаш гойтур ю вай. Маркеры аьлла йолу кнопка юххехь раскрывающий список тӀе а таӀийна, ара галочку выбрать йо вай. Галочку выбрать йина, текст язйина, Enter тӀе таӀайо вай. Следующая строчка галочка ша йолу цо. Иштта галочкаш йохкуш, маркерш йохкуш кнопка иза. ХӀара выбрать йина, язйина ваьллачул тӀаьхьа я язъяле, хьалха кхечу маркерна тӀехь хийца йиш йолуш ю иза. ХӀе нумерация, порядковая нумерация иза, иштта порядковая нумерация йиш ю цуьнан. Язъян волавалале лато йиш йолуш ю иза, я язйина ваьллачул тӀаьхьа йиш йолуш ю иза иштта. Enter таӀош язйина йолу текстана нумерация латор ю цо. Масала, хӀинца вай Enter тӀе таӀийча, следующая порядковая нумерация йолу цо иштта. ТӀаккха текст язйор ю вай тӀаккха. Кхин хӀун до? Многоуровневая нумерация. Иштта язйина словаш юкъахь, нумерация юкъахь кхин поднумерация езахь, выбрать йина. Иштта выбрать йича йолу. ХӀара первый, второй, третий аьлла ю, хӀокху бухахь первый, второй, третий аьлла ю. Отменить йо вай иза. ХӀара выбрать йина. Уменьшить отступ, увеличить отступ аьлла кнопкаш ю уьш. Уменьшить отступ йича, до конца левый край тӀе хьатотту цо, увеличить аьлча, хӀара отступ шу цо юьйцуш. То есть от левого края хьатоттуш шу цо иза, увеличить отступ аьлла. Вай луучун дӀасататта йиш йолуш хуьлуш ю иза. Я хӀокху йистехь йолу, линейкан тӀехь йолу, хӀокхарца отступаш иштта дӀасатетта йиш йолуш ю вай. ХӀокху линейках цвет, кӀай цвет дала, сехьа ялийта мегар дац. Распечатать йечу хенахь текста бумаган тӀехь распечатать ца ян тарло цо, я распечатать йечу хенахь бумаги тӀера текст дехьа ялла бохуш сообщенеш кхуьйсуш, нормально распечатать ялур яц вайга иза. ТӀаккха следующая кнопка. Сортировка. Масала, язйина фамилиш хилийла вай, я кхин йолу текст хилийла вай, иза в алфавитном порядке дӀанисъяла ахьа, сортировка аьлла кнопка вай тӀетаӀийча, по возрастанию или по убыванию выбрать йина, окей тӀетаӀайо вай. Иштта шун текст в алфавитном порядке дӀанисйина цо. А буква хьалха долуш, Я буква тӀехьа долуш. Нумерация отключить йо вай. ТӀаккха отобразить все знаки аьлла кнопка тӀетаӀайо вай. ХӀара кнопка тӀетаӀийча, хӀокху деш дерг хӀун ду? Вай кехат распечатать дичи, вайна гуш хир йоцуш символаш ю, масала, Enter тӀе теӀош йохкуш ю уьш, пробел дош дӀатоттучу хенахь хуьлуш йолу пробелаш ю хӀорш. Tab тӀе таӀийча, йоккха пробел ю иза. Цо йилуш йолу. И Tab тӀе таӀийча йолу пробелаш ю. Уьш вай отобразить тӀе таӀийча гуш хуьлу уьш, амма отобразить тӀе таӀийна уьш вай распечатать дичи, кехат тӀе хьаэцча гуш хир яц шуна уьш. ХӀорш совнах символаш мича яхкина хьожуш, тӀетаӀош кнопка ю иза. Кхин особенно хӀума дац цо деш дерг. Йо, тӀетаӀийча дӀаяьлча гучура дӀайолу иза, тӀетаӀийча гучуйолу. И гучуяьккхича вайна атта хӀун ду, совнах йолу яхкина йолу символаш дӀаяйа йиш ю-кх вай иштта. Иштта, вайн шун совнах пробел ю, эццахь оьшуш яц, иза оьшуш яц. А Enter вайн перенос еш оьшуш ю. ТӀаккха По левому краю, по центру, по правому краю. Эцу кхаа кнопкахо дӀагӀо со. И данный момент активный по левому краю аларг ю. Вай текст по левому краю нисйина. ХӀара первый дош по центру хӀотто вай. По центру тӀе ма таӀийна, нийса по центру. ХӀокху отступ тӀера дӀа, хӀокху отступ тӀе кхаччалц и ю цо юкъа лоруш ерг. Нийса цунна юкъе дӀахӀотто цо. По центру хӀоттийна, вай язъе доьлча, нийса юкъера текст дӀаса йоьдуш язйо цо иза. Вай нийса оьшуш йоцуш компьютеро ша дӀанисйо иза. По правому краю хӀоттийча, тӀаккха с правого края хьаязйо цо иза. Иштта дӀанислур ю шен метта. ТӀаккха хӀинца хьовсалаш вай, по ширине аьлла кнопка юьйцур ю вай. По ширине аьлла кнопка юьйцучу хенахь алсам текст еза, текст набрать еш, аса егой цхьа башхалла йоцуш текст набрать йийр вай. По ширине аьлла тӀетаӀийна, вай текста язъе доьлча, пробелаш тӀехь меттигехь цо ша дӀаса а тоттуш, крайш нисйо цо. Аша гой шуна, левый, правый шиъ край цхьатерра ю, цхьаммо беха, важа боцу боцуш. ХӀинца аса хӀара выбрать йина, по ширине йолчара дӀайоккху аса. ХӀинца гой шуна, и мохь боцу бу, важа беха бу. Насчёт пробелов, и текст дӀаса а узош, крайш цхьатерра нисйо цо. По ширине хӀоттийна хилча. ТӀаккха отменить йийр ю вай и действие. Междустрочный интервал хӀун ю хьовсур ю вай. Текст выбрать йина, яздина ваьллачул тӀаьхьа лелош ю хӀара кнопка. Междустрочный интервал. Жимма уплотнённый хӀотто йиш ю вай. Кхин мел разреженный хӀотто йиш ю вай. По умолчанию 1,15 хуьлуш ю цигахь. Кхин алсам тӀе муха таӀайо вай, разметка йийцучу хенахь дийцур ду цунах подробно. ХӀокху тӀехь вайна главный панель тӀехь цӀечунна иштта дийцина тоуьйтур ду вай иза. Следующий, заливка. Заливка ахь выбрать йина йолу меттехь, заливка йиш йолуш ю иза, хьан цвет выбрать йина. Вай хӀокхо выбрать йина йолу цхьа дош вводить дора, хӀокхунца цо целый текст язъеш йолу абзац залить до цо. Иштта вай яздина йолу текст выбрать йина границы тӀехь. Все границы аьлла вай хӀоттийча, царна гондахьа иштта границаш йо цо. Кара заливка дӀайоккхур ю вай, нет цвета аьлча дӀайолуш ю иза. ТӀаккха хӀара границаш нет границы аьлча дӀайолуш ю. Иштта внутренние границы аьлла хӀоттийча, иштта йиш хир ду цуьнан, амма тӀолахь, бухалахь хир дац цуьнан уьш. Последничунна иштта таӀийча отдельно бух сацакхур ду цо. Границы йийр ю цо, то есть. Границаш выбрать йина, нет границы аьлла дӀайогӀу вай. ТӀаккха хӀара стилаш. Иштта раскрыть йича, тӀаккха обычный, без интервала, заголовок, один заголовок, два, название бохуш, иштта стилаш ю кху. ХӀорш вайна юха урокехь подробно дийца а дуьйцуш, хӀокхерах оглавление олу кху, цхьа реферат, курсовой хӀума яздинчун хуур ду иза, содержание олу цунах. Иштта и йолчу хенахь, царна тӀе ссылкаш еш, оцу хенахь обязательно хӀотто езаш хуьлу уьш. Уьш хӀунда хӀоттайо, муха хӀоттайо, цунах вай Дала мукъ лахь отдельно цхьа урок йина, ткъа мел а кхета а деш дуьйцур ду вай цунах. ХӀинца хӀокхахь вайна стили аьлла йолу хӀара кнопкаш мичахь ю хаар бен, тахана хӀокху тӀехь хан йойур яц вай. ТӀаккха редактирование аьлла кнопкаш юьйцур ю вайна. ХӀокху «Найти» аьлла кнопка ю. «Найти» аьлла вай тӀетаӀийча, хӀара окно дӀаделла. Масала, цхьа яздина 100 страница текст ю вай. Оцу юкъахь лаха дезаш цхьа дош ду. ТӀаккха вай бӀаьргаш чухула, мышки ролик хьийзош лоьхуш дукха хан йой вай. Амма кхо, масала, текст язйо вай. Текст язйина, курсор с самого начала лаьтташ хуьлуьйтур вай текстан, дуьххьара страница дӀайоллучу хенахь. «Найти далее» ма аллинехь, цо хӀара муьлхачу страницан тӀехь далахь, вай страница, именно и страница вайна хьалха дӀа а хӀоттош, и дош выделить дина хьагойтур ду цо. Кхин и санна долу дош цу юкъахь хила тарлуш ду аьлла хетахь, ю «Найти далее» аьлла юха тӀетаӀийча, далахь хьагойтур ду цо, дацахь кхин дац аьлла гойтур ду цо. ТӀаккха «Заменить» аьлла кнопка ю. Вай «Найти» аьллачун тӀера, иштта сехьа девлча, яра хӀокхахь ю иза. ХӀокхахь «Найти» аьлла хьалха яздина долу дош лаьтташ ду, я кхиниг дезахь, кхиниг язъян йиш ю вай. Цо хӀун до? И дош дӀа а даьхкина, цуьнан метта кхиниг язъян лаьа вай. Масала, 100 страница текст ю, я 200 хуьлийла иза. Оцу юкъахь массанхьа яздина долу «Дыня» аьлларг дӀа а даьккхина, «Паста» аьлла язъян лаьа вай. Вай леха а лоьхуш, и повторяться вайн мацаза дина ду, цхьа а, может, 30-за хуьлийла иза. Может, цхьа 10-за хуьлийла, я 20-за хуьлийла иза цигахь. И дош, «Дыня» аьлла долу дерриг дошнаш лаха а леха, цуьнан меттана «Паста» аьлла долу дошнаш язъян лаахь, «Заменить все» аьлла тӀе ма таӀийнехь, оцу компьютеро нийсса цхьана секундехь дийр ду иза. Вай шина-кхаа сахьтехь, может, къахьегча довла а, ца довла а там болуш. ХӀокхахь гойту цо, мел дош карийнера, мел хийцина ша. Цхьаъ бен вай да дацара иза, цхьа дош хийцина цо. Окей тӀе таӀор ю вай. ХӀара закрыть йо вай. ХӀокхахь вайна ма-гарра, дош цо ша хийцина. ТӀаккха «Выделить» аьлла кнопка, «Выделить» аьлла кнопкана юкъахь «Выделить всё» аьлла тӀе таӀийча, ерриге текст выделить йо цо. Я мышкан царна иштта йиш йолуш, дуккха страница йолчу хенахь мышка хьалаьцна дӀасахаьхка атта дац. Иштта «Выделить всё» аьлла тӀе таӀор ю вай. Я клавиатури тӀехь Ctrl буква тӀе таӀийна саца а деш, английский А буква ду, русский F ду иза, тӀе таӀийча, тӀаккха йийр ю цо выбрать. И выбрать йича, сразу шрифт хийца йиш йолуш ю вай, я цвет шрифта вай луучу тайпана цвет форматировать йийр ю вай, я клавиатура дӀадоьдуш йолу буква, клавиша Backspace или Delete тӀе таӀийча, текст дӀайойур ю цо. ТӀаккха хӀара главный панела аша мел а тидо тӀе а йохуьйтуш, аша хӀара хаза дагалоцуш, хӀокху тӀехь болх беш аша хӀума ца дахь, кхидӀа йолу лента тӀехь йолу кнопкашах кхетар дац шу, тӀаьхьа кхин а хала хир ду шуна. Мало ца еш, мел а эс тӀехь болх бе, ца кхеттарг, ца хууш дерг комментарий юкъахь хаттар де, жоп лур ду. ТӀаккха класс таӀае, рассылка е вай страница. Иштта шу Дала аьтто бойла. ХӀокху тӀехь доьрзуьйтур ду вай.